Système de séparation. Bienvenue dans le confort qui n'a pas besoin de se faire annoncer. Le système Bosch Mini Split offre un confort de chauffage et de refroidissement à haut rendement avec la flexibilité pour s'adapter pratiquement n'importe où. Ce système innovant dispose d'une élégante poignée d'air intérieur et d'un condenseur d'air extérieur compact qui régule la température à chaque saison. Trouvez quelle option fonctionne le mieux pour vous. Système sans ligne, système avec ligne de 4,6 mètres ou système avec ligne de 6,1 mètres.